ffaith o'n i byth yn gallu trafeilio i rhan wan ar ôl wneud y rhaglen. Ond dwi'n mynd dyfaru wneud y rhaglen achos oedd o'n bwysig i wneud o. Wyt ti yn teimlo pha bod yna ddim digon o sylw yn cael ei roed ar y mater yn y wasg yn yr Deyrnas Unedig? Bendant, mae hyn wedi bod yr un peth ers y cychwyn le nath masa mini gael ei lladd. A o'r cychwyn, does e ddim wedi bod digon o coverage yn y media o gwbl. Sefyllfa yn y rhan wastad wedi bod yn wael, mae pobl wastad wedi cael ei arestio, i torturo, i ddienyddio, jyst bod ni ddim yn gweld o'n y media. Ers marwolaeth Masa Mini yn 2022, mae nifer o bobl i'r rhan wedi ffoi i Gymru, ond mae Elin dal yn poeni am ei theulu sydd yno. Dwi wastad yn poeni amdani hyd yn oed wan. Oedd wneud y ddogfen yn rili bwysig i fi achos o'n i eisiau deud wrth y byd be oedd yn mynd ymlaen, ond yn amlwg ar yr un pryd dwi wedi bod yn eitha nerfus yn meddwl am yn nheulu fi. Da ni angen siarad am bethau sy'n digwydd yn y byd. A mae o yn effeithio pobl, achos mae gen ti bobl yng Nghymru sydd efo teulu yn ei rhan. A mae'n bwysig bod ni gyd yn dangos bod ni'n sticio fo'n gilydd a bod ni eisiau helpu.